Annyeonghaseyo, xin chào tất cả các bạn cùng quay trở lại với Hàn Quốc Sarang. Các video trước về câu hỏi ôn thi quốc tịch mình đã chia sẻ rồi, không biết là các bạn đã ghi nhớ hết chưa? Các bạn hãy học chăm chỉ nhé. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ có tập số 16, 20 câu tiếp theo. Các bạn hãy theo dõi nhé. 우리나라 정식 국호 국명은 무엇입니까? 대한민국입니다. 우리나라 정식 국호 국명은 무엇입니까? 대한민국입니다. 우리나라 정식 국호 국명은 무엇입니까? 대한민국입니다. Tên chính thức của nước ta là gì? Trả lời là Đại Hàn Dân Quốc. 국가 간의 외교와 관련된 업무를 담당하는 정부 부처의 명칭은 무엇입니까? 외교부입니다. 국가 간의 외교와 관련된 업무를 담당하는 정부 부처의 명칭은 무엇입니까? 외교부입니다. 국가 간의 외교와 관련된 업무를 담당하는 정부 부처의 명칭은 무엇입니까? 외교부입니다. Tên cơ quan chính phủ phụ trách các vấn đề đối ngoại giữa các nước là gì? Trả lời là Bộ Ngoại giao, 외교부. 결혼식에 갈 때 축하하는 뜻을 나타내기 위해 내는 돈을 무엇이라고 합니까? 축의금입니다. 결혼식에 갈 때 축하하는 뜻을 나타내기 위해 내는 돈을 무엇이라고 합니까? 축의금입니다. 결혼식에 갈 때 축하하는 뜻을 나타내기 위해 내는 돈을 무엇이라고 합니까? 축의금입니다. Khi đi đám cưới, tiền thể hiện ý nghĩa chúc mừng gọi là gì? Gọi là tiền mừng. 축의금. 한국에서 5년마다 국민들의 선거에 의해 선출되며 행정부와 국가를 대표하는 사람은 누구입니까? 대통령입니다. 한국에서 5년마다 국민들의 선거에 의해 선출되면 행정부와 국가를 대표하는 사람은 누구입니까? 대통령입니다. 한국에서 5년마다 국민들의 선거에 의해 선출되며 행정부와 국가를 대표하는 사람은 누구입니까? 대통령입니다. Ở Hàn Quốc, ai được nhân dân bầu chọn 5 năm một lần và là người đại diện cho chính quyền và nhà nước? Trả lời là Tổng thống. 남한과 북한 일어난 전쟁은 언제입니까? 1950년 6월 25일입니다. 남한과 북한 일어난 전쟁은 언제입니까? 1950년 6월 25일입니다. 남한과 북한 일어난 전쟁은 언제입니까? 1950년 6월 25일입니다. Chiến tranh Nam Hàn và Bắc Hàn diễn ra khi nào? Trả lời là ngày 25 tháng 6 năm 1950. 아무 때나 자유롭게 예금하고 찾을 수 있는 예금을 무엇이라고 합니까? 보통예금입니다. 아무 때나 자유롭게 예금하고 찾을 수 있는 예금을 무엇이라고 합니까? 보통예금입니다. 아무 때나 자유롭게 예금하고 찾을 수 있는 예금을 무엇이라고 합니까? 보통예금입니다. Tiền tiết kiệm có thể tự do gửi và rút ra bất cứ lúc nào được gọi là gì? Trả lời là tiền gửi thông thường. 2000년 한국인 최초로 노벨 평화상을 수상한 인물은 누구입니까? 김대중 전 대통령입니다.
2000년 한국인 최초로 노벨 평화상을 수상한 인물은 누구입니까? 김대중 전 대통령입니다. 2000년 한국인 최초로 노벨 평화상을 수상한 인물은 누구입니까? 김대중 전 대통령입니다. Ai là người Hàn Quốc đầu tiên nhận giải Nobel Hòa bình năm 2000? Trả lời là cựu Tổng thống Kim Dae-jung. 국가의 통치 조직과 운영 원리를 정하고 국민의 기본권을 보장하는 최고 기본법은 무엇입니까? 헌법입니다. 국가의 통치 조직과 운영 원리를 정하고 국민의 기본권을 보장하는 최고 기본법은 무엇입니까? 헌법입니다. 국가의 통치 조직과 운영 원리를 정하고 국민의 기본권을 보장하는 최고 기본법은 무엇입니까? 헌법입니다. Đạo luật cơ bản tối cao đảm bảo các nguyên tắc trong tổ chức, quản lý điều hành nhà nước và bảo đảm các quyền cơ bản của nhân dân là gì? Trả lời là hiến pháp. 우리나라의 최초의 국가인 고조선을 세운 사람은 누구입니까? 단군왕입니다. 우리나라의 최초의 국가인 고조선을 세운 사람은 누구입니까? 단군왕입니다. 우리나라의 최초의 국가인 고조선을 세운 사람은 누구입니까? 단군왕입니다. Ai là người xây dựng Gojoseon, tức là quốc gia đầu tiên của chúng ta? Trả lời là vua đàn quân Tangunwang. Tangun hay còn gọi là đàn quân. 한국의 최초 국가 이름은 무엇입니까? 고조선입니다. 한국의 최초 국가 이름은 무엇입니까? 고조선입니다. 한국의 최초 국가 이름은 무엇입니까? 고조선입니다. Tên quốc gia đầu tiên của Hàn Quốc là gì? Là 고조선. 1인 또는 일정한 집단의 권력을 집중시키거나 일부를 배척하면서 지배하는 정치 제도는 무엇입니까? 독재주의입니다. 1인 또는 일정한 집단의 권력을 집중시키거나 일부를 배척하면서 지배하는 정치 제도는 무엇입니까? 독재주의입니다. 1인 또는 일정한 집단의 권력을 집중시키거나 일부를 배척하면서 지배하는 정치 제도는 무엇입니까? 독재주의입니다. Loại hệ thống chính trị nào điều hành bằng cách tập trung quyền lực vào một hoặc một nhóm người nhất định? Trả lời là chủ nghĩa độc tài. 신라의 제24대 왕으로 영토 확장과 국가 발전을 위한 인재를 양성하기 위하여 화랑 제도를 국가적인 조직으로 개편하고 불교 고단을 정비하여 사상적 통합을 도모한 왕은 누구입니까? 친흥왕입니다. 신라의 제24대 왕으로 영토 확장과 국가 발전을 위한 인재를 양성하기 위하여 화랑 제도를 국가적인 조직으로 개편하고 불교 교단을 정비하여 사상적 통합을 도모한 왕은 누구입니까? 진흥왕입니다. Ai là vị vua thứ 24 của Silla, người đã thúc đẩy hội nhập tư tưởng bằng cách tổ chức lại hệ thống Hoa Rang thành một tổ chức quốc gia, xây dựng lại hệ phái Phật giáo nhằm bồi dưỡng nhân tài, phục vụ cho việc mở rộng lãnh thổ và phát triển đất nước? Trả lời là Chân Hưng Hoàng, Chân Hưng Vương. 인간의 존엄성, 개인의 자유와
인권을 보장하면서 모두가 인간다운 삶을 영위하는 가운데 자아를 실현하도록 하는 이념은 무엇입니까? 자유민주주의입니다. 인간의 존엄성, 개인의 자유와 인권을 보장하면서 모두가 인간다운 삶을 영위하는 가운데 자아를 실현하도록 하는 이념은 무엇입니까? 자유민주주의입니다. 인간의 존엄성, 개인의 자유와 인권을 보장하면서 모두가 인간다운 삶을 영위하는 가운데 자아를 실현하도록 하는 이념은 무엇입니까? 자유민주주의입니다. Tư tưởng nào bảo đảm phẩm giá con người, quyền tự do cá nhân và quyền con người, mọi người được sống trong một cuộc sống đúng nghĩa con người? Trả lời là chủ nghĩa dân chủ tự do, 자유민주주의. 우리나라 동쪽 끝에 있는 바위 섬으로 울릉도 옆에 있으며 옛날에는 우산국으로도 불리던 이곳의 이름은 무엇입니까? 독도입니다. 우리나라 동쪽 끝에 있는 바위 섬으로 울릉도 옆에 있으며 옛날에는 우산국으로도 불리던 이곳의 이름은 무엇입니까? 독도입니다. 우리나라 동쪽 끝에 있는 바위 섬으로 울릉도 옆에 있으며 옛날에는 우산국으로도 불리던 이곳의 이름은 무엇입니까? 독도입니다. Tên của hòn đảo nằm ở phía đông của nước ta, bên cạnh đảo U Lưng và trước kia được gọi là Usan-cúc là gì? Trả lời là 독도. 3월 1일 운동 때 태극기를 나눠주며 시위를 지휘하다가 일본군에 체포되어 19세의 어린 나이에 감옥에서 목숨을 잃은 여성 독립운동가의 이름은 무엇입니까? 유관순입니다. 3월 1일 운동 때 태극기를 나눠주며 시위를 지휘하다가 일본군에 체포되어 19세의 어린 나이에 감옥에서 목숨을 잃은 여성 독립운동가의 이름은 무엇입니까? 유관순입니다. Tên của một nhà hoạt động phong trào độc lập nữ đã phát thái cực kỳ và dẫn đầu cuộc biểu tình ngày 1 tháng 3, sau đó bị quân đội Nhật Bản bắt giữ và chết trong tù khi mới 19 tuổi là gì? Là 유관순. 단군 왕검이 고조선을 세운 것을 기념하는 날은 무슨 날입니까? 개천절 10월 3일입니다. 단군 왕검이 고조선을 세운 것을 기념하는 날은 무슨 날입니까? 개천절 10월 3일입니다. Ngày kỷ niệm vua 단군 hay còn gọi là vua Đàn Quân ấy, xây dựng Gojoseon là ngày nào? Trả lời là ngày Quốc khánh mùng 3 tháng 10. 5만 원에 그려진 인물은 누구이며 어떤 사람입니까? 신사임당입니다. 조선시대의 여류 문인이자 화가이며 율곡이이의 어머니입니다. Nhân vật được vẽ ở tờ 50.000 won là ai? Đó là người như thế nào? Trả lời là 신사임당, có nghĩa là thân sư Nhâm Đường, là một nữ nhà văn và họa sĩ của triều đại Joseon và là mẹ của 율곡이이. 유관순은 어떤 사람입니까? 태극기를 흔들며 대한 독립 만세를 외치는 시위를 이끌었던 독립운동가입니다. 유관순은 어떤 사람입니까? 태극기를 흔들며 대한 독립 만세를 외치는 시위를 이끌었던 독립운동가입니다. 유관순 là ai? Trả lời là một nhà hoạt động cách mạng dẫn đầu các cuộc biểu tình cầm quốc kỳ
và hét lớn khẳng định độc lập dân tộc của Hàn Quốc. 태극기 모양을 설명해 보세요. 태극기는 흰색 바탕에 빨강과 파랑의 태극 문양이 중앙에 있고 모서리에 검은색의 사괴가 있습니다. 태극기 모양을 설명해 보세요. 태극기는 흰색 바탕에 빨강과 파랑의 태극 문양이 중앙에 있고 모서리에 검은색의 사괴가 있습니다. Hãy giải thích hình dạng của thái cực kỳ. Trả lời, thái cực kỳ có hình thái cực màu đỏ và xanh ở trung tâm trên nền trắng và 4 quẻ bắt quái màu đen ở 4 góc. 나라를 지키기 위해 목숨을 바친 열사의 충성 그날의 태극기는 깃봉에서 긴 면에 세로만큼 내려 개양합니다. 그날은 무슨 날입니까? 현충일입니다. 나라를 지키기 위해 목숨을 바친 열사의 충성 그날의 태극기는 깃봉에서 긴 면에 세로만큼 내려 개양합니다. 그날은 무슨 날입니까? 현충일입니다. Ngày tưởng nhớ những liệt sĩ đã hy sinh thân mình để bảo vệ Tổ quốc, và vào ngày này quốc kỳ được kéo thẳng từ đỉnh cờ xuống, đó là ngày gì? Trả lời là ngày liệt sĩ 현충일. Như vậy, mình đã chia sẻ đến các bạn 20 câu hỏi đáp trong series 650 câu hỏi ôn thi nhập quốc tịch Hàn Quốc. Hy vọng rằng các bạn sẽ học chăm chỉ và sẽ thi thật là tốt nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn ở nhiều những video sau nữa. 여러분 감사합니다. 또 만나요.